Pini labang so video lang nali tumhan na kiwan pi labang ki PMAYG 4.0 labang so scheme putak si na 1 pi lo labang so scheme ko man tupen si apply ke cheng zima lapen apply play aprang ko PPS on si kenang zima ko mama tum si labang so scheme ali chu endon long zima la so putak nali tumapan labang so video long etitini alam nang than pachini ponik po jong si nali tum labang so YouTube channel long nang ka homri milang politik ke chinghon penali tum subscribe ikon laben videos taminali tum share pon ikon tangde non pathiek pen PMAYG 4.0 puthakle lang polonang lapen chethan polonang Tangin non chithan polonang PMAYG 4.0 mate non akimi latest puthot government hin pen kapik lang pon dutulo lapen kidam tang ho labang ke PMAYG 1.0 lapen 2.0 lason hata 3.0 nona bangke 4.0 labang ke paklang pon lo la silabang so hem so ka apply stami non puthot cheng dapo lapen cheng chi aprang ku PPS on si ka chithik neng jima koson se kai apply neng ji ku PPA document si kenang jima lapen labang so PMAYG 4.0 labang so scheme ko mama tum si kilong jima labang so puthagle chethan polona lapen number 1 labang ke nani tum dak thek mon long po min objective lo provide poka house to poor rural household lapen government hin pen pipon pon la hem so labang ke lapen kelong dunji labang ke poka hem awepin atumsi longdon ikpo lapen improve rural living standard lapen support sanitation electricity and clean cooking lapen ensure transparent and direct benefit transfer lapen lason lo electric lapen electric amukhas tami longdon ikpo lapen clean cooking lapen han an kitun ke adim stami klar po pialo lasi laso kamat hapensi la bangso scheme la bangki pipon po lapen financial assistance kan an sikilong zima pulo tangte nalitum ladak thek ponlong ikpo beneficiaries receive financial support for house construction mate hem ka chikimji aphan labang so scheme le kon an sikilong zima pulote la sonlo plain area jong sinalitum do pulote 1,20,000 an sinalitum long ikpo lapen Northeastern lapen hill state including Assam along bangke kadu kawepen 1,30,000 atangka alang litum longdon ikpo lapen ke dutulang potho da additional support mate kerab dun thu kumama department si kerab dun ma laso puthak stamela da ke tok pondolo MGNRE GA mate la job card do pulotangte job card penstami aki ong long list tami suri ke an bang ke long ikpo la pen swas bharat mission mat toilet assistance ahin penstami toilet stami hemso ke long atum la bang ke toilet ta long ikpo la pen ke dutulang eligibility criteria mate komama tum si ke long zima long lema laso aputhaglo lapen labang so scheme phan jog dun igji apply dun igji pulote poka house awiden nengji mate cement ita ting ahem kalidet nangpo helang ahem lapen check kapar pong ahem ke duotum sila bangso scheme phan bangke apply dun long shot po lapen they live in kacha or damaged house lapen kacha house pulote la sonlo la nili amu pulo helang ahem lapen check arpong jolhai ahem ke duotum lapen ngane hem chikimun e hem kabara ke duotum sila bangso scheme li bangke longdon ikpo lapen their name appears in ECC 2011 or our plus survey jong se kedam tang ho nali tum our plus our survey ho jong se pidun pulote nona bangke nali tum la bangso ali bangke longdon ikpo lapen the Gramin Sabha approved the beneficiary list la sejong sinalitum survey pidunigelo pulte Gramin Sabha tum approve lapen beneficiary list paklang ponikpo lapen non la bangso PMAYG hemso 4.0 jong si apply dun ji pulte documents ko PPS so sikinang ji
Kicengsi Aadhaar card dunang po lapen bank passbook dunengji ration card dunengji lapen mobile number dunengji mobile number ki dunengji labang ke Aadhaar card bank account along kiling do a mobile number dunang po lapen land details documents labang ke hills sanat ke nangne lapen job card do pulotangte nang litum job card bangke kenang iksod lo lapen application process kosonson si application fan labang so ahem apply dun chima pulotangte nang litum gaum panchayat office dam nang po kali pulte CSC center along stami alang litum stami claim pon bomlo lapen submit required documents kena documents binang po lapen local authorities atum verification po lapen gram sabha pen approve pon po lapen sanction order issue ikpo lapen sanction order issue ikdete installment labang ke nang litum la Aadhaar card pen kiling mate ki pidun abeng account along tangka labang ki nang jang ikpo kicheng se tangka ki jang ji labang ke 35,500 bak nang litum long ikpo lapen lason thak installment process pang lason PMAYG funds usually released in the states lapen approved pen first installment nang litum long ikpo nili amo pulo 35,000 long ikji nang litu lapen second installment labang ke nang litum foundation lahai hem anun jog lapen hawal pupu matela ita adha pachar neng lote nang litum na second installment labang ke long ikpo lapen second installment long iglo pulo tangte ahem nang litum patang kai mate kherki hap awelang pulo tangte labang ke nang litum final labang ke nang litum last installment labang ke long ikpo lapen Assam along labang ke lason lo Assam beneficiary receive higher assistance under North East allocation mate unit assistance labang ke 1,30,000 anang litum long ponikpo lapen priority allocation for rural housing panchayat level implementing and monitoring labang la important lapen important government portals nalitum portals long damen stame lahaya sai ba nalitum lang damik me lapen claim ikme lake thom an kipi pondo pmayg.dord.gov.in lapen putho dotlang pnrb.assam.gov.in lapen third labang ke service.indian.gov.in lahai long pen stame nalitum check damik me lapen lang damik me lo lapen beneficiary selection labang ke lason lo kichengsi jang se survey det pen face survey identification ko data verification po gram sabha ahin pen approval po lapen da digital monitoring and geotagging lahai asai claim pon ekpo lapen nalitum jogja prang nalitum Aadhaar card pen bank account kiling tang dunengji lapen nalitum la Aadhaar card pen bank account long ke adun a mobile numbers tame active dunengji nalitum kaita la apply dun alap te beneficiary status nalitum chilang nang po lapen documents labang ke nalitum kaita ready nang po lapen non potha da recent update labang ke lasono PMAYG extended till 2028 lapen 29 and pabat pontolo government approved construction of 2 crore additional house increase monitoring through digital system and geotagging an bangke nili piding man than bon pedet pela sonlo lasinon putho cheng thu da prang po ke dam tang ka survey ans tame non long da po la pen la long lo beneficiary list paklang igelo pulo tangte putho la PMAYG 4.0 la bangke apply cheng fit po asinali tum documents amuka awelang poltenali tum prabjin pen chiri di paprang ingon nali tum long Aadhaar card bank account job card lahai dunang po lahai dolo pulo tangte nali tum hemsoli bangke chu endun long ikpo la sipini la PMAYG 4.0 putana ke than ponchin nilhin pen labang kel anchor lo lasi dobi thagmi kadukawi carbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do anapans tami nilhin pen cardom